piękna krajina. W tutych kończynach Hornej Łużycy są so nasi predownicy przed wiele lat stotkami zasiedlili a ziemiu za zażywienie obdziewali. Niedzie 800 lat po Chrystusu je kraj dżęsniejszej Łużycy redko obsydlene. Saksojo a Serbia są ratario, rybario, lesario. Pohanscy ludzie biera do wszelakich bohów przyrody. Ich prosza o dobry żny, dobycia w wojnach, strołotu. Po všem začu, pak bych ju postavil ich bohu hinajše, hači si džensnejší človeko jo předstaja. Radość, Światowit, Triglav a Prowy. Radość, Światowit, Triglav a Prowy. Na ciężkie swary są biedne a chowe. Wy bojo mudryście, dobry a silni. Nam będzie się po roku zawyższe zmieni. My mrejemy zimu, a tradamy wód.
My bryjemy zimu, a tradamy wód. Nam rijate dzieci, nam slakat und skut. Nam bryjate dzieci, nam slakat und skut. Co z nas dala miri tu nie przeczy cudzy. My chcemy być nasi, nic druzy. My chcemy być nasi, nic druzy. Wy mudri a silni, ście bojok mani. O, Bojcie, wy šice za nami. my chcemy wam wopodać. My chcemy wam wopodać. To se vam ubeneđe, što je vaš vednik. Ja, Kajke ništo kaj škra servo, što? To je naš župan Miloš. Tu na brene, a postane svovo. Prenje, a posle svovo? Smeje Bože drugi knez. Drugi knez? Kajke drugi knez? Magrabija Konrad, z Mišnja. Makrabja. Vodke. Z Mišnja. Mišnja? Gdje to leži? A, mak, raba. Začem ten raba? Rabija ničo ne raba. Vun vam nove poselstvo nese. A nove pravidla. nove poselstvo, a nove pravidla. Pa na nas pača naše pravidla, a te naših bog. Vaših bohov pravidla? Što so vaši bojo, a kajke ih zakone? Jeden reka radi hošč. Tun stara soba naše zbožo. Rade. Rade hoš. A gdje so vaš rade hoš hove drži? Beli su, V jednom dube. V jednem dubje. A ty što ne obistnjori, ne buče vaš rade hoš, vace rade hoš v dubje. A kotrež vaši bohu suči nad vinovatemi, a ne vinovatemi? Wo Prove? Prove. Bili to tež v lesu. A kotrež vaši bohu veče vas dovoljne? Bo Triglav. Tu ma 3 woły. Jednu na tutu stronu, jednu na tutu, a jeszcze jednu na tutu. a z nimi on šo vidí. Predahać druzy nas widzia. Što wy chcecie? My chcemy wam nowe poselstwo wozić. Poselstwo naszego cześciańskiego krala. Stupcie so po tego cychu. Odtrekcie waszych pohanskich bohów. Dowiercie do jednemu jeniczkiemu tomu prawomu. A dajcie so wukcić. Kaj štysace waszych sakskich susodów. Myśmy naszym Boham swiru slubili. W środu było nam złubimstwo kostali. My wostanemy, što jesteśmy. To je moje posledne słowo. Twoje posledne słowo. Nasze posledne słowo. Derje, my możemy też inak.
Wotrekće se vaši bo. Přizangče se stalo křešćanu. Doveče se bo ovoci, když doveđe vas možnosti. Jakub Bart Ciszynski. Serbia bojachu so niemskiej wody, z której szpalachu im z arody. Serb ma cześć, a riab, a mysl nop, to niech keżowi, to wie niech bob. Keżo Korla Wulki pocisnie se we wojnach w latach 772 do 804 Sakso, między nimi Serbo, a przesadzi z lesczu a na mocu chrześcijaństwo. Jeho mocnostwo uprzestrywa so po całej Europie. W lecie 968 założy so misznianskie biskupstwo, z niego wyndzie biskup Beno. Prynja legenda o lipowej postawie powiada, że jest na započatku 10. stotka niedaleko Lewa wojaków niemskiego krála Henricha často potajna žona zjeviva. Jac nie môžu. Kde sa tu odpočneme? Asi trochu zarajemy. Asi jeden popřijeme. Da máš. Aj. Na naše žony. Na tu dobrou kapku. Na naše žony. To jo. Pfeifer. Pojďte. Pojď. Hop. Já jsem domů! Já jsem domů! Já jsem domů! Der fängt on Leute. Já jsem domů. Hey. Jak k tomu, když máš ty peš dybko, já šiš dybko, na? Nimáš šiš dybko. So, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 6. 4 přijde 5. 4 přijde 6. Mám já 5 postov, aber mám já 6 postov. Palcem ličené, na? Palcem Po ličené. tvojim ličinu máš na łobem rukama 12 postov. Aber ty jsi 4 palce, oder sind to palce tvojich smrčatých klipov se vylíčují? Nemáte! Aua! Bizmania, ci zdaj, pomacz! Au!
Ej! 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 Jezu mi. Sete tu żonu widział? Gdzie da? Jaka żona da? No. No tamle. Nie tamle! Ale prawdzie. Od horyka, gdzie była? No da nie może so syn jednać. Da nie może, sam se syn. Daj kupianu żonu. Nie jestem jeszcze żenie widział. Kajka, żona, a netno zase. Zvonka, ty mussz tu jeden żonski ubrać. No hoj, już tak przemysluju. Ty a przemyslował. Ty masz ale no sykano wełe. Ej, damy, zase je żonskie. Kieś bu, nie przeczel. Što se? Żalo nas! Co jesteś? Wasze mena. Što tu żonu? Meno obaj bomi! Lucian! Dale. Lucian Zesanan! Abo, ryba, abo što? Knes! Nadny knes Lucian Zananski. Anetko jeszcze raz. Što tu żonu? Taką białą rano żonu widzieli. Hajsmy? Nic noś jednu. Ona je tu hune pobyła. A do kotry smira jest zubiła. Tamle. Nie, tamle. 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 Wejdź do nią. Czy ja Jsem ja chodził, albo jsem ja teraz jeszcze tam niewieczona wjezda. Da ja jsem najskierie. Tu nie dam kapał natwarić. A ludzo, nech chcem kocza, a swoją mać Bożu. Ludzo, bójcza kwalczy Mariu z Lipy. Boży żył jest stał. Święta Maria jest zjawiła. Boży żył jest stał. Święta Maria jest zjawiła. Maria Błogosławiona, jasna kmieni na lipie, tu se ludy przydilena, tu się chwali modlitwie. O Maria, pomagaj nam, uproś pokoj putnikam. Dawne świeczo schronowane, czeszczuje, szczęście z Ciebie pożadane, moc nam z niebies daruje. O Maria, pomagaj nam, uproś pokoj putnikam. Druga legenda w Lipowej postawie powiada, pola hornio ujezda otwarja w licie 1523 kapałku z postawu Świętej Marie, ke kotryż su ludzie putnikowali.
Tu a tam ledzie. A to ciężkie dzięca, poci samo. Dano mi tu jadu nie do motorika tu. Pięciuj ta ciężka. Dziecię na kos na bok. Ryczu, na puczu. Dajcie nam tyno radu. Niech pomá. Nech pomahaj, Tomáš ty praje. Zase do hož zapřimnul. No to ten čo ľahko nie je. Přiladovač může kojždy. Nesem tu so cokej waterhau. Naopak. Hej, so my vás práve zrozumíme. Dášte mi jeden, prajme je mal jeden muler. Aber moler. Aber snad čisla. Aber snad nešto lepše. Hej, nešto lepše. Tak ich mi rady nimamy. Kote se nad drugimi pozbihuja. Ja so ponížam. A čím bole so ponížam, čím bole so pozbihuju. Vaše slova klinča, kajž, prajme je mal jedného písma učeného. Ja som služovník. Nešto lepše, a tež jenom služovník, kaž my. Kak dobíme to zrozumieć? Kajki služovník, vyšte. Prajme je mal služovník knieza. Nasmiemy so prašić, kajkého knieza. Aha, prajme je mal Pfarrer aber što? Katolski, abo luterski. Ja som katolský farar. Temler. Mirčin Temler z Kruščic. A netko mi prošu prajče, čo od lavi tutu ranu kapalku potohače. Naš biskop to tak chce. Biskop da cokej potohač? Kajkých neslyšaných časách sme my živí. Nie, Pfarrer, prajme je mal, nečinče se žane starošte. Kapalka bude so blisko budešina zase natvariť. Wotohač a zase natvarič? Černa. Jeli chcete jeszcze raz nic pokupnąć, predacie przy poździe? Postava Świętej Maryi tu jeszcze je. Kniesu wiele ludzi chodzili swoimi prostwami. Wo ustrojenie, wo dobre żnie, abo żeby so nałożina zase wrócił. A ludzie so chodzili z darami. Bude je kapa pełna klebo, karanem mloka, ze szklami twarową była. A ludzie so też piwo sem nosili. A su je na miestne pili. A prajme je mal so často trochu otunkali. A so potom do tych ježov valili. A dokąd su tak Boży dom one češčili, to hodla je biskop raju. To hodla. Rozumiu. Ale knes Pfarrer, my mamy nitko sviatok. Słončko je so hižo za kamicom skovovo, tuž meče so s Bohom. Daj to Boh. Oj, sviatok. My mamy jeszcze daleki puć. Poj Maci Boža, Ty Maci ľubosće. Przeto buso kłoniu a strojuće. Škitaj Światu Cokej. Nauroč ryšniku. Budžeme so Ci modlić, a seće češčić. Nie, Pfarrer.
Dunder nechał knesar. Po 10 božích káznach je krádnečen rych. A to nic najmenší. Drude, bracie, drude dobiš rešić, zoby většimu rychy zadžiwał. Rozumiš? Nie, ja nie rozumiem. Ja też ani pisma uczony nie jestem. Po takim. Sme živi w czasach wielkich przemienieniów. Što się raz płaciło, jac nie płaci. Cyrkwi kajż zvonka nie je. Syś raz ništo o kniezu Lutheru słyszał. Ostajcie mnie. Z tym na pokoj. Kniez Luther, kiż so w Świętym Pismie dere uznaje, o takim czeszczowaniu Świętej Maryi wiele nie dzierży. A dokelż nichtu nie wie, kotra osada so jeho uczbie przizamknie, a kotra nic, sym si rek, w moich rukach je Maria w dobrych rukach. Z Budyšina, z Budyšina, człowiek wiele kmano nie słyszy. To macie prawie knesar. Gdyście to tak, ja mieniu mejtaj so dere, a dobre ukowanie przyjął. Zapłać budą kniez. Far Demler wozme postawu najskiery požišo sobou do Rožanta. Za początki putnikowaniu pak od ostanu podajność stawizną. Tunle obraz Rožanta z leta 1701 wisa w kloštrze Marijina Hviezda. Namiestne niedyšie drewniane kapałki twarí so w lecie 1537 w Rožanče prina kamienna cyrkev. Po dalszych przetworach dostanie postawa Świętej Marie w lecie 1628 swójski wotor. Tak, synko, nietko to skończnie smoj. Rano, zahajdy się słonczko skadzało, smo prečło doma. Nietko so za kamiencom koła. Mnie tak nozy boli ty. Mi nic, w opisie macie gdzie smoj. We Rožanče. Rožant je mała wieś, a ma nowo cyrki. A przed jedur je mi nietko smoj. Su te wulke? Haj. A za nimi je ta postawa? Kajż ludzie praja? Maci, Što je? ja so boju, zo mi ne bude pomać. Čeho dla nie dobiała tebi pomać? Gdyż to dla drugim też iżo pomała. Gdyż jara o to prosím moj. Mi nic, mi ne bude pomać. Maci, povede jeszcze raz o tom hulcu z Kruščic. Juri zmi. Je jako dziecko iżo oslepił. Daje on jeszcze ten realny świat widział. Haj, niż to je jeszcze od niego widział. Kajke zboža, znamenče je widział, jak realna je jeho mać. Ty, synko, ty budeš svoju mać też bozo widzieć moc. Ne płakaj, maci. Povedaj račo o Juri zmiju dale. Da se onaj do Rožanta švoj. Mać Božiu o pomoc prosić. Jako su so wszystkie zela, a żałby jako niekmaniło pokazali. A ty jemu zase widziane daty było? Na zajtra, na drugi dzień rano je rek, Maci, słonczko dzięca tak zahyskadza. Jak rady bych ja słońca widzieć co? Ach, synko, pójdź sobie. Seń so chwilu na tunle kamień. Kamień, jaki kamień?
Na nim so praji, doby każdy, kiż mać Bożą pomoc prosy, najprede posiedzieć, a so pomodlić. Czego dla so ty śmiejesz? Ja sam runę na tym kru, šušec sam Bora myslił. Kakie tunce swoje slepie dżoke do rożnta šel a slubił, so bože swoje najlepsze kru oprać, hezo so łuce je dżoke ustrojite. Što się so stało? Ale Burej by potem tala żelbo tym kru oprować. A dżoka je zaso oslepiła. Daje on tu kru tala do rożnta čeril. Ale netko poj, będziemy do cokwy. W legendzie o Rubenej postawie se powiada, co są w 30-letniej wojnie 1618 do 1648 szwedzcy wojacy postawu Świętej Marii rubili. Tule, doby to być? Wysokie, kuła piecza, wielkie bogactwa. Kedźbu, ja jeszcze słyszę. Skąd się skować? Nie trebaš me veš, Mači. Ale mój dobry metala do tohle smira. Nie, do tole sme vod jo přišli. Vod jo? Jak da chceš to wiedzieć? Sme nima lipe šli, ja sam šumne ulka vraška slyšal. A lipa se tamle, Mači tamle. Ty masz prawie. To je lipa. Mój Boże. Syno, widzisz ty ten sztom? A jak ten mieszaczk na nią świeci? Nie, ja słyszę, jak światła mysaczka przez hołże waszka świeci. Ja słyszę światła mysaczka. Co ty nie powiadasz? Chodźcie, syno, co z tobą je? Światło tola nie może słyszeć. Ja nikogo nie znam, jakiś mieszaczk słyszy. Se ty nitko też jeszcze rozum zubił. Syno, mój najlubszy, se ty nitko też jeszcze rozum zubił. Stajn, Maci. Ty tala wiesz, że slepie nie szkoli widzia, że widzia co nie widzia, a ja widzę, że tu nikt je. Maci, myśmy w obstupie naj. Maci, maja wojacy takie swyczate honce naue? Wojacy, z honcami naue, jo tala nikt nie, myśmy samaj. Złotkę bychu so wojacy brali, a co bychu tu chcieli? Czy maja takie kije w rukach? Pój skoko preciu. To nie są żadne kije, to są tesaki. A
te maja zatrašne utre kromy. A flinte, nasze szwedzkie są najlepsze. Szwedzkie kulki z szwedzkich flintów. Namakaja kulżu utrobu. Maci! Nie boj so. Myśmy mamaj kilu przysłuchali. Maci! Na szubu, co z nim je? Mój syn nie. Maci, ja mam strach. Nie boj so. Szweduje nie bude nam ničo činić. Spust to na Matko Bożu. Mój syn je slepy. A, co się tam nuczka czyniłoj? So modliwoj. Komu? Maci! Materi Bożej. Mačeri bož? Ach, zoby tvojem syny zase widzi nie dała. Tak je. A, je ci ona pomała? Ja so cię praszę, macie niż to widzisz. Nie udzieraj kaj świnco czmoje jamy. Widzisz się niż, aber nie widzisz się niż. Odmo na naše prašenje, je ci tvoja drevna boža mač pomala? Povedaj, abo se te nimo vidži na, te šrit zubil. Ostajcie mój syna na pokoj. Może być zawun. Tajki Boży jutro troszkę czasu trzeba. Gdyż je ci tak mienona boža mač zase vidži ne dała, tak to letra svoju mač za vođenje. Maci! Tu widzi! Łopocie, tu widzi! Tu postał musimy trebać, nie możemy jeszcze się tuż do piele zasłużyć! Skoku do cepy! Ciągle so! Und du Boss! Der Herr! Budźcie! Budźcie! Myśmy przewiele nakładali, to my nie uczynimy. Snano nitko punže. Zaklate dyle s tym čapom!
Nitko, leži jenož ještě ta drevana postava na vozu. Dele se sti zakuzvani koretu, a prečo tu, predača slepe. Očekajte. Po zahubnej 30 let trajacej wojnie je wielka bieda. Mór żada si tysace łoporów. Na Czarnej Korości zemrije w biegu pół lata 1609 a 70, 1680 wokoło Kamenca 1200 ludzi. Bo, budź z wami. A ty z nami. A wadajcie na nasze rechy. Wusa dika szwy. Čindu do nebes. Šo jedna a cu rešili, abo nic. Ach nie, toście si wymyslili, za byście si świadomie zmierowali. Nas še wysadzili, za nie byście swoje stroż przysadzili. Nas, chcecie kaj skot? To klewa zaureć. Ha, za nie bychmy was natyknęli. To je ukaz knestva. My czynimy jakieś przykazane. Maci, ty by mnie netka umrzeć. Nie bój się, moje lubię dziecko. Przyjdziemy do niebies. Zawieszcze, sztyś na zimi czerpi, to się potem kniaz uzwoli. Je nank ty się niebiesach. Haj, mi lubuszko, nanke Boże też że niebiesach. Ladaj, tamle, od Horyka, ona najukiwa. Maci, ja sam wodny. Nie myśli na brzuch, spyta raczej spinkać. Wieżyczka za wierzchu zaswiecza so, z woczką kaj złotym śmiewają so. Sztućkuli dobry je. Była kusi, die jeszcze przyniesiemy. Ludzie daria usadnym rady. Sztuć jedno usadno syci, to musi 15 rychów wadajcia. Hej ty! Hej ty! Pyrasio, nie boj się tola. Ja soć nie budu dotkać. Poskaj. Jedna wyszczoka je mi prawiła, zhodzi się mu hojić. Ze zmicami, tymi wakami. Sztuj zmijace miaso je, tunkaj szprajne. Zmijce swirajte. Nic tola za nas. Nam,
Kocismy na czornej, korosz czy kory. Niczo drugie więcej nie pomaga zmijace miaso. Zmije! Mójcie za nas zmije! Jedanackie lesach! Na tych lesach swytnia! Maja zmijca, jeszczelce ich lewa! Gdzieś one leżą stolsku sfera! Wam? A nam wszystkim. Muszę jeszcze się potem knes pomać. Modlcie się. A my się będziemy za was modlić. Takle dalej nie będzie. My se czarny korosz wina kobarać. Kori se mysla, że ich teď zmijco ustrowi. A my si myslimy, że se wukovamy. Gdyż korosz kajsko dokle utykamy. To nie może po Božej woli być. Kakla inak. Jestem się dość modlili. Nese na tych do budu. Šta budeš? Nese na tych do polesu po kolena do rożanta. Po kolena, bo ci nie jest truo, no se dał, żeby z nimi po kolenach wazył. My, kot si się jeszcze stoi. To by się zgromadzić do wielkie czrody. Czrody? Do wielkie skupiny. Takie silne zgromadności. Ludzie zewczych są, stari a młodzi, kudzi a bohaci. Może nie prasza, acz może ze złotem ukupić. Może dopinie z volada, może twoje ciło, twoją duszu. A my wszyscy poczynimy na rożanta, a będziemy Matkę Bożu prosić, żeby nas wukovala. My chcemy sobu! My chcemy sobu! Zajdź na sobu! My chcemy sobu! Smilniejsza Matka Boża, pójdźcie. Ojcze nasz, jest na niebiesach, święcą Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszędzie chleb nasz daj nam dziś, wolaj nam nasz winy, jako my też wolamy swoim wrogom, a nie będziesz nas do spytowania, ale umocz nas od złego. Za Tymi ladam, o Maria słysz, na kolena padam, o Maria słysz, o Maria szpituj nas, za tutun złudny czas. Abyś załóż, o Maria słysz, jeszcze Bogu nałoż, o Maria słysz, o Maria szpituj nas, za tutun złudny czas. Gdyż na wszędzie bo nas, o Maria słysz, podwój założ o nas, o Maria słysz, o Maria szpituj nas, za tutun złudny czas. První procesjon s družkami odmeje se v lete 1680. Kulovský far Jan Serbin přičenie s 1000 věrivými a postavu Svätej Márie, serbského rezbaria Jekele, z kapałki w Salowe pola Kulova. Fašešća zakazaja procesione po zjavnych pučach. Michał Nauka napisa Kirluš Miłościła zladuj na nas. Kirluš spiewa so zjavne 8. septembra 1940. Procesione odmywaja so hacz do dżęsniejszego 2. julia 8. septembra Sviatki. Putnikario přijdu z Kruščic, Radworja, Łotrowa, Bačona, Nebečic, Pančic, Ralbic, Kulova, Budyšina. Przy drugich składnościach z całego kraja a Ukraja.
Łožničenie otwarja dom za stajného duchovného. To wubudzi zwadu z kloštru Marina Hviezda. Konflikt nese so hacz przed kieżorką Mariu Tereziju we Winie, kotraż necha we łužiskiej należności rozsudzić. 1754 dojdzie k kompromisy. Ja so nadžijam, zo mi zas nekajku tučnu polivku přinesla nejště. Ja so pošću. Žanu polivku, knieže biskopie. Hore. Horše, hač vaše dobre polivky v postnym času. Tola ničo być ne može. Nesu povesť, so předurje mi zase ta abatisa z kloštra Marina Hviezda stejí. Ta abatisa z kloštra, ta Maria Magdalena Ego. Ona so docela přizjeviva neje. Je ona praviva, što chce? Nie. Ale môžu si mysliť, so ponže zase... Rožant. Jsem slyšał, zo su tam jižo zběhanku za tu nové duchovný domčk měli. Či tam tvária, knieže biskopie, kajš. Kajško urutný. Vodajče. A to máte pravé. Když vo domčk za administrátora, že to rožečenie tvária. A kloštrej so to nelúbi. Ale vy máte svoje veselo. Ja som tachanský biskop. Rožant slúša do Kroščic a Kroščice do mojho revíra. Včera nemeli rožečenio ve mojim revíre svojho stajného duchovného mieť. Ale nedajme tej nádnej kniny, předuje mi předo čakať. Gelobt sei Jesus Christus. Do šeje věčnosti. Man lässt eine Äbtissin nicht vor der Tür warten, Herr Bischof. Jentež biskopej bez přizjevenia nepřijedzie. Přijete si šajku kovia? Haj, brat lubi. Ale s cokorom a smetanu prošu. Prede, hač k vaše věci přijde můj, to bych rady k mojej přišel. Diver? Vy jste mi zlubiła, zo srbsce nauknete. Kuskižo môžu, kněz biskup. Lepe je rec knieže biskope. Knieže biskupie. Na vulkotne. Ve kloštre... Ve kloštre rosće nespokojność roženčanodla. Oni tam tvarja domčk za novo duchovného. No što vas na tym myli? Dženca dom za duchovného. Jucenovu církej. Zajucišim samostatna osada za nás subjena. A my bychmy zase raz do mesačka ladali kněz biskopie. Knieže biskopie. Knieže biskopie, prawe. Prošu,
Zeńcie so. Proszę. Proszę ja raz z cokorom a smetanu. Proszę, knieże biskupie. Dziękuję. Knieże biskupie, Różant słusza do klosztra ze wszymi swoimi wierliwymi. A dokodami, a zbiorkami, a ze zdałkami, a što iście. A ze swoimi duszami. Nie zabudźcie, knieże biskupie, my możemy się o nie lepiej starać, ać wy. Štož by dobiało najpierw junu do pokazane być. Knieże biskupie. Wy spiesznie ukniecie. Hej. Mez drugim sem nauknęła, że je też w naszym świecie spomożne kompromisy odzamknąć. Bo zmiemy wysoki wopiec Roma. Monsignore Sebastiano Luciano nas wopyta. Abych jemu rady rec chcela, że smój so na kompromis dojednały. To nie by też wam na szkodu było. Ale wasz namiet za kompromis, no tum by mnie tola jara zajmował. Różant przyjdzie do obsyctwa klosztra Marina, wiezda? Aha. Ale kompromis ma dwaj bokaj. Hej. A dom za duchownego wyróżnicze so dalej twari. Dere. A što iście? Jeszcze ništo? Hej, iście ništo. Przeciwo czemuż ten kniez Monsignore z Roma zawieście niczo nie zmie. Ja słyszę, knieże biskupie. Nein, lepiej rec, ja poskam. Ja poskam. To so mi lubi, zo wy nam nie poskacie. Po takim my natwarimy za to, zosmy wam, Różant, przewostajli Rajbicach na ucoki. Ach nie. Ach hej, a wy będziecie z Różanta milnie przyladować, jak ona rośnie. Dobre. Tym bardziej je lepiej rec. Dere. Ale tajki Boży dom je drogi. Komu to prajcie, gdyż mamy lud za sobą a Bożu pomoc. Przed nami. Nie lepiej rec przed sobą. Knieże biskupie. Dunder necho. Z takimi żonskimi, kaj z wami. To z takimi żonskimi? Ja słucham? Ja poskam? Ja so jenoś dziwam. O, czas czeka. Niczo zazwo. Chcę jeszcze przy świetłym doma być. Zapłać bo za kowej, a Bożemy. Bożemy, a dere domoj. Zapłać bo. Bożemy. Nadnak neni by tajke wesołe myśli. Ja sam jej Różant przedał. Ale tu może so za nią też jako bremio pokazać. Knieże biskupie, Różant, żenie nie może brymio być. Sztasmy za nią krynili. Wodajcie, sem zadurje mi kusk poskała. No da będziecie wiedzieć, sztośmy za nią dostali. Kakście by to z tym brymieniem minił? Zomu Różant, a tak dalej. No haj, widzicie, to je tak, haj. Nitko sem to zežrała. Wodajcie. Tyż smija Rajbice boze wulku kamiennu cyrkej, nie może bliskim Różęcie, to latajka mała cyrkwiczka stać.
A kloštor dobi huboko do šatule přimneć. A novu vulku crkej Róžice natvorić. No, z veľkými oknami, z písanej šklince. Z postavu Marije we Wotarju. A z veľkej věžu. Vysokej hač do nebes. W lecie 1778 zapocznie się Różenčenowa cyrkej twarić. Tola w Zakskiej a drugich krajach kniežitej wód a chudoba. Biedne socjalne obstojności zawinuje, że so twardo dołoszczyczenie. Cyrkej je hakle w lecie 1848 dotwarena. Sedemacitci, osmacitci, dziewięćacitci, sztocci, jenaštocci, dwajaštocci, cijaštocci, štyriaštocci, pečaštocci, šešćaštocci, sedemaštocci, osmaštocci od juga do severa. Osmaštocci od juga do severa, a netko pošli od východa do západa. Od východa do západa. Poladaj raz, a všetko do Košic vidíš. Poladaj raz, a všetko do Košic vidíš. Ej, dži nabok. Hej, netkle sa kura rozpušťila. Daj mi raz přes svoj aparát poladať, kniži, vyšší projektanto. Hej, dere, to sú celke tam na roku tvarili. Ja mám konie, Nebychu, czarne dalej, ja sam to konie, twarili. konie Bychom moje tu niższe lepiej widziały. Ja mam konie, czarne konie, konie moje są. Halo, co wy tam czynicie? Mój lada mój do Kruszczyc. Aha. A co dla? Zobacz mój zwiścił, jak wysoka je wieża chrześcijańskiej cyrkwy. Aha. A co dla? Ja twarim za... Mój twarimy za Różant nową cyrkę. Aha. A co dla? A čo dla, Dokež kloštor se to přeje. A tu se přeje za wieża Róžičanskiej cyrkwy z najmniejsza tak wysoka kaž chrześcijańska. Je nic samowyższa. Aha. A co dla? Dokež chce kloštor boje o niekotre urče bliže, hać kościena być. Jak wysoka daje? 100,5 určov. 100,5? Tak wiele? Jak wiele to rocowa je? To je nekak posta razo tak velika, že to je konik doji, netko so zmin. Dokładnie jest 101,5. Dadu by wieża Róžičanskiej cyrkwy z najmniejsza 102,5 urču wysoka być. Je li nic samowyższa. Chodź taki, jeszcze raz od zapada do wschodu. 1, 2, 3. Ojcze, liczki śmiecisz. 7, 8, 1, 1, 2, 11, od zmieram. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Co z tobą je? Co raz z tobą je? 21, Ja se nie můžu. No i moc se popušťa. Já jsem 2 na nič acet. Ja se o to postaram. Ojče! Poj, postav, to je Mirene, poj sem! Dži dose, a obstave nešto kedži. Dži tak spiešne, kaž môžeš, zmi nose pod pažu. A čo odla? Dži! Jole, máš nešto takú piču. Ja sam nešto přines. A, nešto kedži. Jabuka. Derje. To nie są jabłka. Nie są jabłka.
Nie knieże projekto, to są neple. Jeszcze lepiej. Od koje masz? Od Brysanec Mačerje. Oče, G, a pravi Brysanec Mačeri, to se džakuju. To nie będzie. No čola nic? Tukaj sem je zady wokół. Zady wokół? Ty se Brysanec Mačeri? Nie, Kratze, wieder zur Gottersau! Was ma rad aprila, 1940, so silne bitwy II światowej wojny. Ruskie, ukraińskie a polskie jednotki Czerwonej Armii sowieckiego marszala Koniewa so Bożant obsadzili. Obydlerjo so wes w jużnym smirze opuścili. Niemska fašistická Wehrmacht pak nie jeszcze pobita. Dajmy pożiszo i Bożant zase w niemskich rukach. Cecha nie je jeszcze obszkodzena. Drugie też nie są skoncowane. Żadne okno nie je rozbite. Postava Świętej Marii je po takim jeszcze na otorju. Da będzie keluchy, a drugie sakralne wiece, jak monstranca też jeszcze tu. Poskaj, co minisz, my bychmy to na mój. Ale to nam nie przystoi, to sme tole jedno sztukovne. Ale jeli do Božeho domu granata zliči a šo zniči, abo vojace šo ubja. V takých obstojnošťach jeli se nemelu, smiešne zakazané veci činiť. Što? Ty chceš po takým postavu Świętej Marie z Wotarja? To mój nie smie mój. Nie, to mój nie smie mój. Ale mój budeme sej, jeli sa z Božej nadrukovať, čas živenia umietovať. Herr Hitler, was machen Sie hier? Wir sind auf dem Weg nach Schmerlitz. Schmerlitz, das liegt in dieser Richtung. Das wissen wir. Wir wollen nach unserem Vieh sehen. Die Kühe müssen gemolken werden. Kühe gemolken? Und die Schweine gefüttert. Schweine gefüttert? Ihr wisst doch nicht, dass hinter Königswerder der Iwan steht. In wenigen Augenblicken wird hier die Hölle los sein. Von der Kirchturmspitze aus können wir die russischen Truppen genau beobachten. Sie richten sich ein, sie sind auf dem Vormarsch. Und die Russen? Was, die Russen? Na, wissen die Russen auch, dass sie hier oben sitzen? Sie gefährden unser Gotteshaus. Das heißt, wir gefährden unser Gotteshaus. In diesen Schicksalsstunden für Deutschland ist jedes Gotteshaus eine Burg, an der sich der Iwan die Knochen zerbrechen wird. Verschwinden Sie. Nur noch eine Frage, Herr Oberleutnant. Hauptmann! Herr Hauptmann, in Königswerder hat die Wehrmacht die eigenen Munitionsfabriken in die Luft gejagt. Was werden Sie wohl mit diesem heiligen Ort machen? Es geht dich einen Dreck an. Im Namen des Führers. Verschwinde doch ein bisschen plötzlich. Los, weg, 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 weg! Administrator Konrad! Što vi to činite? Meje, fara Dylan prosil, da bih nadalno postav vukao, ali nitko ne možu. Dovoljče nama je za Wotarja voznimoj. Tam ju vame, ve mojima Božim mene, hukovajte nadalno postavu. Što s vama? Nije, čitaj! Hukovajte, čitaj! Stroas Marija, nade puna, knez je s tobu, žanovana s nežanskimi. Hej, to
ona je. Pojďte, pojď. Po wojnie so cyrkej ze szczedryju potrzeb podpieru ludności a nowych dołożnostnych moców zaso twarí. 23. novembra 1947 so znowa natworene Boží dom sviatočne posvědčí. A vjochi pa nejsou ničo delesupne boli, to je tež bote zbožo. Mode, sonanska modost, što je doma buvo, to šo pomalo, zas ejmari mi vonosili. Joti šosjo, halbic kralbo, kralbeno, znovu on rođene bo. Pucaj kralbeno. A tu nije ti pomalo tam. Predačen policaj odval. To smo mu tak radec činili. Ja počujte, Burja také tu svobu voze, najprve drevo voze i dosada na rezak. To su za kluštra otrova ježdili dosada na rezak. Tajke drevo su voze i vele to trebne było. Tak u nas, to nie on spejrzał, że ta cycha zakrota była. Ze sobą, no. Nej, schon eher nutzklar, bo tam sind Roter, ne richtig Roter, aber Roter, wo ja. Ja nie wiem, to ja nie wiem, a co Roter. Ale wałki nie są żadne boli, to są... Wałki nie są boli, to są skarte boli. Nie, takie prowizorisz wałki. Mieszkaliśmy mu takie sydoj na jednych deskach, a chyba niczego było to jeszcze nie wyszedł. Na tym posvědčeniu są jaravili ludzi byli. Myśmy byli 8 družkov. Ludzie są takie odpalene byli, a tu smo spokojne byli, a wesołości byli. Za ta cyrka natvorena była, to je te jaravulke veselo było. A to są później veseli, że to zase skončne tu Ružand. To Ružečan cyrka stała. To si se máte povedať, už tia deň sa môžu. Češtenio, čo sa nám suša, prvne múčak dávame. Druho, zobom praje kuša duša, druho se vítajme. Šeš je púda, buďtež naše, stajme šiedne za cyrkej. Či sa nezača sa straše, tomu bude scúzenej. Za myšlíkom stejme kruči, bez nich neobstojíme. Boža mať nás Bohu nučí, všako jejné děti jsme. Do konce. Boża
swoje dzieci nas, swoim synom naszym Bogom, śwituj daj nas, pójdzie czas. Duje nas pod wolę Bożu, wierna dziołka Bolcowa, zradny odpoczducha za nas, nastaje o niebesa, Maci Boża Łozienczanska, wysłać swoje dzieci nas, swoim synom naszym Bogom, śwituj daj